Ansuf yis-wen ɣer srid akini deg unnar Ukil Remḍan, anda d-ittili yiwen tournoi, anda tura akka di lweqt akini snat trebbuyaɛ, tarbaɛt Iḥesnawen akk d Iwaḍiyen. Iḥesnawen d wikini s llebsa bleu, tazegzawt neɣ tarẓaẓt. Ma d llebsa-ina tazeggaɣt d Iwaḍiyen. Akkagi tura qrib ad ifak lmatch, mazal-d kra n ddqayeq, ur d-tettbin ara ṣṣura mliḥ, ay xaṭer l'éclairage ixuṣ, malheureusement, deg unnar umenzu n novembre. Ma lebɣi ad sxedmen l'éclairage lɛali. Donc, akkagi tura qrib ad ifak lmatch, sin yiswiyen ɣer ulac i rebḥen Iḥesnawen zdat Iwaḍiyen. Akka tettwalim, dagi tqerreb cwiya l'image. Voilà. Voilà. Sin yiswiyen ɣer ulac i terbeḥ terbaɛt Iḥesnawen. Donc, voilà. Bɣiɣ kan wen-id-iniɣ diɣen, c'est l'occasion, mazal ur d-nqil ara ad nexdem srid-nneɣ akken nwulef zik. Gar-aneɣ kra n wussan ad d-nuɣal, bien sûr, ad d-nawi ɣef la JSK, ad nwali tilufa amek ara d-binent mliḥ. Iḥesnawen. Qrib i d-rnan iswi nniḍen. Nniɣ-awen, gar-aneɣ kra n wussan ad d-nuɣal, ad d-nwali tarbaɛt n la JSK ar wanda tessaweḍ. Aṭas n yimyuraren i d-tewwi, lweqt ideg i tesɛa iɣeblan n uxelleṣ n wid i iruḥen neɣ i yebɣan ad ruḥen, yessuturen idrimen-nsen. D ayen i mahat yezmer lḥal, ma txelleṣ ara la direction n la JSK di lweqt, yezmer lḥal ad teḥbes, ur d-tekki ara di la Ligue des Champions, malheureusement. Donc, neḍmeɛ ad xellṣen ass-akin d uzekka, mahat ad d-igen kra. Qrib ad ifak match akini, donc, Iwaḍiyen akked Iḥesnawen. C'est un tournoi i d-yettilin dakini deg unnar umenzu, deg unnar n Ukil Remḍan, d annar igi tetturar zik la JSK. Ay, ay, ay. Voilà. Malheureusement, la qualité de l'image cwiya kan. Tettwalim, qrib ad ifak lmatch. Ay, ay, ay. Face à face, iruḥ-as i numéro 11 akini Iwaḍiyen. Face à face, dégagé, c'est bien. Ah, ya Laṭif. Si au moins ad iṣubi l'honneur akken qqaren. Voilà. Ulac l'éclairage lɛali daki deg unnar Ukil Remḍan, anda d-yettili le tournoi n trebbuyaɛ n lwilaya n Tizi Wezzu. Ilmend unebdu-yakini, tallit unebdu, la DJS waqila i yurganizin akk leqdic-akini. Voilà, aṭas les tournois i d-yettilin diɣen i tamiwin yemxalafen n tmurt n Leqbayel. Yerra-t-it. Yeffeɣ ɣer berra, yessufeɣ-it ɣer berra lgul. Dihina. Tid yerna iswi wis tlata i Iḥesnawen. Iḥesnawen, d-smektiɣ kan, d yiwen n quartier ameqqran n taddart diɣenni i d-izgan tama-yakini n l'est, la ville de Tizi Ouzou. L'éclairage ulac akk yeḥseb. Ay, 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 ay. Itiri ur yas-d-issunṭri, malheureusement. Azul, anwa i d-iqmen akka? Ur d-yettbin ara, ur ttwaliɣ ara mliḥ. Ur ttwaliɣ ara mliḥ. Beddleɣ nnwaḍer. Iwaḍiyen d Iḥesnawen, c'est un tournoi dakini. Ṭṭef-it. Qrib ad ifak lmatch. Tanemmirt-nwen. Ar tufat.